Pamirsa ring sejroning nampenin indik pikobat ayahan toya bersih ring tengah hing asayan tedunnya nih debit toya ring sawatara genah witning toya sangkaning sasih panas parumda Tirta Amerta Buana Kabupaten Tabanan Rauhe Mangkin Kantun Gayang kalih unit mobil tangki untuk ngelimbakang toya bersih majang pelanggan Pet Prada nampenin pikobat toya bersih. Kasubag Humas Prumdat Tabanan Wayan Agus Wanjaya Mausang sasi panes saning lantur kantos mangkin mejanten mawasana ring kwentenan Widning Toye sani kalimbakang ke pelanggan inggian skadi ring genah Widning Toye sani magenah ring Mekori desa Blimbing pupuan sani kauningin tedun debit toyan nyane 5 kantos 10% saking kapasitas rata-rata 6 liter a detik. Kanan inucap menjantan mau sana kaon taler ring genah Widning Toye antuk dikang dasepat genah miwah genah sumber air baku. Ring genah irika wenten 300 kantos sama pelanggan. Duaning debit toyani tedun, dani masti kayang durung laksanayang penggiliran pemanfaatan air majang pelanggan. Kantos mangkin pabuat toya bersih ke pelanggan kantun sida kedagingin. Ring sajoning nampenin pikobat sasi panas puniki pai ketandane talernya kayang kali unit mobil tangki mendaging toya sani sayaga kalimbakang ke pelanggan. Pet Prade nampenin pikobat toya langkungan rahina. Ring suang-suang mobil tangki inucap madue kapasitas 4 kubik utawi petang tali liter. Kuentenan inucap ketar kayang sida ngayahin kantos penyuan diri. Asa punike taler kepala bagian langganan Prumdatab Madi Sudiana Ngewedarang katah nyane ayahan toya bersih ke pelanggan nenten nangyang pikobat selami sasi panese mangkin. Ngenenin indik pemargi program kebiar sambungan air minum sani sampun tinas kejantenang wenten pawohan kantos kali talian sambungan rumah. Manik bisnis Bali nguning ayang.